السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم عبد اللطيف اكاديمي، دائما في السلسله اللي متعلقه بلي ماتيماتيك فينونسيير. وفي هذا الفيديو ان شاء الله غادي نخدموا واحد 4 ديال لي زابليكاسيون في لي زانتيري كومبوزي، 4 ديال لي زيكزارسيس. بون exercice 1. Une somme de 150 000 dirhams est placée pour 5 ans au taux annuel de 6%. Quelle valeur récupère-t-on à la fin de ce placement? Donc, le capital placé هو C0 هو 150 000 ولا durée عندنا 5 ans و le taux annuel 6%. Donc, طلبوا من هنا la valeur acquise. Donc, la première étape, je vais tracer un axe. Je vais tracer un axe. Donc, عندنا هنا 0 et bien sûr on a 5. Donc C0 عطاونا 150 000 dirhams. Ou CN, la valeur acquise inconnue. Ou I, 6%. Donc la valeur acquise, c'est très simple. On sait que عندنا CN كتساوي C0 fois 1 plus I à la puissance N. هنا غادي نعوض CN كتساوي أولا في هاد الحالة غنسميها C5 حيت عندي 5 ans 150 000 dirhams fois 1,6% ولا 1,06 pardon 1,06 à la puissance 5. Donc finalement, on a un résultat, une valeur acquise de 200 733,84 dirhams. Donc on peut calculer l'intérêt, l'intérêt. Donc l'intérêt I, il y a la valeur acquise CN moins C0. Donc CN قينا في la valeur acquise de 100 733,84 moins 150 000 le capital placé. Donc finalement on a 50 733,84. C'est l'intérêt. Exercice numéro 2. Donc une personne souhaite disposer dans 3 ans d'une somme de 300 000 dirhams. Elle place à cet effet en une seule fois aujourd'hui une somme dont on demande le montant. Taux d'intérêt composé 9%. Donc le capital à placer aujourd'hui ما عطاوش لينا inconnu هو C0 mais عطاونا la valeur acquise d'ici 3 ans. Donc je vais tracer un petit schéma. Donc C0, le capital à placer aujourd'hui, mais inconnu. Par contre, C3, la valeur acquise, on a 300 000. Bon, on a la vidéo, lorsqu'on a CN et on veut calculer C0, l'opération qui l'actualisation. On a le montant le futur. Un exemple, par exemple, en 2019 ou 2020. Et on souhaite par exemple disposer d'ici 5 ans une somme de 600 000 يعني في 2026. Donc 2026 تكون عندنا 600 000 mais combien faut-il placer aujourd'hui pour obtenir 600 000? Donc on a نخدموا باش بالactualisation. Donc هنا c'est l'actualisation. Donc on sait que donc la solution, on sait que donc la formule d'actualisation هي C0 égale Cn fois 1 plus I à la puissance n. Donc finalement
C0 égale 300 000 fois 1,09 à la puissance moins 3. Donc finalement, C0, il a 231 655,04 dirhams, bien sûr. Donc, c'est la valeur actuelle. Donc, C0, c'est la valeur actuelle. وفي l'exemple اللي درنا قبل l'exercice 1 خدمنا بالكابيتاليزاسيون. هنا كابيتاليزاسيون علاش؟ حيت عندنا سي زيرو في لي دوني وخصنا نحسبو سي ان في لو فيتور. Exercice 3. Une somme de 200 000 dirhams a été placée pour 2 ans. Un taux semestriel IS. À la fin du placement, cette somme est devenue 243 101,25. Déterminer le taux semestriel de ce placement. Donc, on a fait l'exemple, le taux semestriel. Bon, on a le capital C0, la valeur actuelle. On a la valeur acquise. Donc, C0 200 000, la valeur acquise 243 101,25. Donc, la durée, on a 2 ans. Ou le taux IS, le taux semestriel, il est inconnu. Bon. باش نفهمو مزيان هاد ليكزامبل. دونك الى خدينا لو سيمستر هذا غير ان بتي رابيل. سيمستر فيها 6 موا اي دونك لاني كنلقاو فيها 2 سيمستر. هنا شحال عطينا في لي دوني هنا؟ عطينا 2 ans. دوك لي سيمستر اللي عندي هنا عندي هنا 4. كيفاش لقيت هاد 4؟ خدينا 2 سيمستر في لاني فوا 2. دو سيمستر اللي عندي في العام 2 فوا 2 هي 4. دونك نديرو ان بتي شيما. زيرو لا الشيما نقدر نديرها بلي سيمستر ولا نقدر باغ اكزومبل انا نديرها هنا بلاني. نقدر نخليها كاع البلاني ولا نخليو كاع بلي سيمستر. 0 1 2 3 4. هنا IS inconnu. Donc C 0 عندنا 200 000 dirhams. C 4 عندنا 243 101,25. Donc on sait que toujours la formule de base Cn كتساوي C0 fois 1 plus I à la puissance n. donc غادي نعوضو هنا. donc Cn هي 243 101,25 égale 200 000 fois 1 plus IS à la puissance 4. حيت عندي 4 ديال لي سيمستر هنايا. دونك هنا غندير لي سيمستر
Donc il y a 1 plus IS. Donc il y a 1 plus IS à la puissance 4 égale, وغنحول هذه هنا de 143 101,25 وغنقسم على 200 000. Donc il y a 1 plus IS à la puissance 4 égale 1,21 55 0625 0625. دونك كنحاول ما امكن ناخذ لي شيفر كامل ابخي لا فيرغول باش نلقى واحد لوطو اللي يكون اكزاكت. دونك انا باش نحيد لا بويسونس 4 غندير لا راسين كاتريام، غندير هنا لا راسين كاتريام. دونك هي اس ايغال 1,21 55 0625 à la puissance 1 sur 4 دخلنا على لا راسين والواحد كنجيبو هنا تولي موان 1. دونك فينالمون لو طو سيمستريال غتعطينا 0,05 دونك سوا 5%. دونك هنا 5%. دونك لو طو سيمستريال هو 5%. دابا الكاتريام اكزرسيس. Un capital de 100 000 dirhams est placé à intérêt composé au taux annuel de 6%. Donc, on a c'est 0, capital. À la fin du placement, la valeur acquise s'élève à 179 084,76. Donc, quelle est la durée du placement? Donc, on a C0, on a CN. Donc, je vais tracer un axe. Donc, 0, on a N. Donc C0 on a 100 000 dirhams. CN 179 084,76 dirhams bien sûr. Donc le taux 6%. Donc on a N, il est inconnu. Donc toujours la formule de base. On sait que Cn كتساوي C0 fois 1 plus I à la puissance N. وغادي نعوضو هنا. Donc Cn la valeur acquise عندنا 179 084,76 égale, donc C0 il y a 100 000 fois 1,06 la puissance N. Donc il y a 1,06 à la puissance N égale, on a 179 084,76 sur 100 000. Donc il y a 1,06 à la puissance N égale 1,79,084,76. Donc كيف كتلاحظوا هنا كناخذوا لي شيف كامل من ورا الفيرغول باش نلقى واحد لو ريزولتا اللي اكزاكت. نحاولوا ما نارونديوش، يعني واحد ما يديرش لارونديسمون هنا في ليكزامان. بعدا او موان نخدي 5 ديال لي شيف راه مزيان ولا 6. مي من الاحسن لي بريفيرابل ناخذوا لي شيفر كاملين مورا الفيرغول. دونك انا خصني نحسب هنا ان،
سيحسب هنا لا بويسونس. وباش تحسب هنا لا بويسونس شنو غنديرو هنايا؟ هنا غنخدمو باللوغاريتم. دوك اللوغاريتم هو باش غادي نخدم هنا. دوك كتولي عندي هنا ان لوغاريتم ديال 1.06 ايكال لوغاريتم ديال 1.7908 donc finalement n هي log de 1.7908 sur log de 1.06. donc finalement n غادي نلقاو 10 ans. كاين اللي كيخدم باللوغاريتم، كاين اللي كيخدم هنا بالاكسبونونسيال. دونك لي دو ميثود سون فالابل. دونك نتمنى يكون هذا الفيديو يعني الاكسبليكاسيون تكون واضحه. دونك الا كان عندكم شي تساؤل ممكن تكتبوا لي في التعليقات. الفيديو القادم ان شاء الله.